Pemirsa, kali ini Anda kami ajak melihat pesona keindahan air terjun Tumpak Sewu di Lumajang. Tempat ini menyajikan keindahan tumpahan sumber mata air dari tebing setinggi 120 meter hingga membentuk tirai raksasa. Berjalan sekitar 50 meter dari tempat parkir, pengunjung sudah disuguhkan eksotiknya semesta air terjun Tumpak Sewu di Desa Sidomulyo, Kecamatan Pronojiwo, Lumajang. Air terjun Tumpak Sewu menyuguhkan panorama lukisan alam yang mempesona, di mana ribuan sumber mata air jatuh dari tebing setinggi 120 meter hingga menyerupai tirai raksasa. Bagi Anda yang masih penasaran melihat dengan jarak dekat dan menyukai medan yang menantang adrenalin, Anda bisa melakukannya dengan menaklukkan trek turun bukit, melewati ratusan tangga, hingga berpacu turun tebing yang diiringi derasnya deburan sumber mata air. Tapi tenang, berpacu dengan medan yang menantang tak terasa rasanya. Pasalnya wisata ini dikelilingi rimbunnya pepohonan dengan udara asri khas pegunungan lereng Semeru. Setelah turun bukit sekitar 30 menit, keletihan setiap pengunjung akan terbayar dengan pesona air terjun yang menakjubkan. Suara nyaring deburan air, percikan embun yang terus mengguyur memberi pesona dan kesan yang ternilai. Berada di tempat ini tapi tidak mengabaikan momen, mustahil rasanya. Pesona lukisan alam yang menakjubkan siap menghiasi dan melengkapi hobi Anda untuk bersuafoto. Dan bisa menikmati suasana sangat sejuk dan indah. Suasana alam pastinya. Gitu. Kalau treknya tadi gimana? Gimana? Treknya turun gimana? Untuk treknya turun saya pikir alhamdulillah sedikit, lancar. Sedikit ekstrim. Gak tahu nanti naiknya ini. Sedikit ekstrim ini turunnya. Tapi kita berupaya, semuanya berupaya untuk turun sini. Tapi ketika sudah sampai di lokasi terbayar ya. Wah, terbayar semuanya. Puas, capeknya puas, dari ya turun ke atas sampai ke bawah semuanya terbayar. Benar-benar ketika kita anugerah sudah yang Maha Kuasa menikmati. Ya, menikmati kita. Bagi Anda yang penasaran dengan tempat ini yang berjarak 50 km dari pusat kota Lumajang. Yongki Nugroho, JTV.